finnur Hardy sem finnur Margreti. Og Margret með gull fallega hreyfingu. Þvílík hreyfing haukaliðsins í kallana. Ég nú auðvitað ég sá ekki í kvennaleikinn. Nei, hann var líka mjög jafn og spennandi á lokamínútunum sko. Það ekki ofsagt heldur sko. Það var náttúrulega ekki. Margret Rosa fer bara alla leið. Já, vel gert. Og Karol ekki. Alla leik líka. Já. Margret fer upp í trist og setur hann. Margret opinn í tristnum. Já, hann dettur. Margret opinn. Fyrra, hann hekki Margret Glæsileg karfa Það var auðvelt stig Bára Halldórsdóttir og svo hún ja og svo Silvía. Margret Rosa, Silvía telst þá sennilega fjórða. Já, hún fjórða, já, það rétt. Þannig að
Varstíði maður mann Margret upp og skorar, það vel gert Já, Anita hleypir bara Margreti hérna vinstra megin Læsileg vörn hjá henni, en sendi ekki kannski full og herra, lítið gústu takk, já Ægust tökur Likli Það allir aktó að yfir þessi og Lili Arti í skot Nei, það ekki góð Og bara rífið boltan og það uppkast og haukar eiga boltan Bæði lið Auður, kemst þetta alltaf leið, nei Já, Margret Rosa, stelur boltanum, Silvía nær honum og sendir hann að langt að systir sína Já, hún setja þetta niður Sinu hardi Margret Rosa opnast þér hana inn í teg, gefur að systir sína Silvíu Hún hittir ekki Ná kemur Margret Guðlaug stíf á henni Hardy finnur Írisi í þriggjastega Þetta ekki En þarna engin vill Það sem herrið að setja þessum tristum sko 11.21, Njarvík með 50 Þetta rúklað 12.22 Nei Hardy, nei, gekk ekki Jóhanna, nær þessum Hardy hefði opinn inn í teik Befli fljótt að koma vörd Margret og skórar Ásig held ég skorklukku
brot hérna fyrstu 10 mínútum leiksins. En hérna Eva Margret komin aftur inn á og gefum góð með Þetta Hardy bara upp. Það hérna Margret opnast hérna undir. Nei, en Lóðis að blæka boltanum á hún og hún skorar. 15-20 stiga leik. Nú fær tíma á pláss. Margret Rosa með gullfallega hreyfingu, en það vantar örlítið upp á klárinuna. Nú sjáum hvort að hauka. Haukarni ná ekki að fara að skora hérna. Nei, Margret Rosa með gott sóknarfrákast hana. Hún vildi bara tjóku senast skotið, það gekk ekki. Og Margret Rosa stelur hérna upp. Sara, nei. Jóhanna þessu. Hún umkringd hérna grænu. En Margret vinnur vörunu, heimta boltan aftur, færa hann, gefur á systir sína. Og hún klárar. Opna stöðni það var en Brown finnur Hildi nei Brown búinn að vera með ógrinnastólnum boltinn er ekki hann búinn að vera dugleg í þjófnuðinni kannu við fyrir Margret fær boltan hérna, hér inn í teik, nei.